Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg uas nej ib txwm caum caum kuv thiab cov me phooj ywg uas nej ho tuaj tshiab nej pom los nej ho los pab txhawb kuv Paj Zaub Yaj thiab na, es nej ho nrog kuv los saib tej niag tsawb no. Kuv tuaj txog ntawm thaj chaw no muaj muaj tsawb liab li na, ces kuv muab tso ib qho rau peb sawv daws tau saib laug hnub laug hmo es nej ho qee nej lub me sij hawm muaj muaj nuj nqis los nrog kuv saib tej nyuag nplooj tsawb los tej nyuag nroj tej no thiab cov me phooj ywg. Ntawm no yog ib co nplooj tsawb liab os, thaum ub tej niam tej txiv lawv puab puab ncuav kawg txog ib cim 30 ces ib leeg niam es ib lub nyuag kawm ces nim mus de tej nplooj no los puab tau tej niag vab ncuav twb tsis ntev os cov phooj ywg, ib xyoos no twb tsis ntev twb yuav rov qab peb lub paj tsiab 30 tig lub lees twb los yuav txog na. Tig los txog ces peb rov qab mus de cov me nplooj tsawb liab du du zoo zoo nkauj no los qhwv peb cov me mov nplej tshiab ua ncuav na. Cov nram hav no yog ib co pum tshis na. Cov pum tshis no ob hnub no nws kuj tawg paj dawb paug li no lawm es muaj ob daim me nplooj tsawb me me nyob rau mas ib yoj yuj yiag xwb. Txog ntua tej no mas tej loom hav no mas ntshe thaum ub lawv ua yeeb os, hav tsawb li hav tsawb liab vog puag pem no lawm. Nplooj tsawb tsaus nti xwb os los cov phooj ywg. Es nej ho los nrog kuv saib es tej no yog teb chaws toj siab na, es muaj muaj nplooj tsawb os. Tej nplooj tsawb no mas zoo puab ncuav tiag tiag lawm, los los nag tsog tsog tej nplooj tsawb ib xyoos no mas nplooj tsawb zoo zoo nkauj mas yeej tsis ntuag kiag, zoo puab ncuav tiag tiag os. Pem tej no me hav zoov ntsuab xiab xwb, tej nroj ntawm tej no peb tseem yuav luaj kom tas na. Nej ho qee nej lub me sij hawm muaj muaj nuj nqis los nrog kuv Paj Zaub Yaj saib os. Tej no yog hav paj dawb hav tauj sib xyaw na, es tseem yuav luaj tej teb no kom tag los puag pem roob pem os cov hav zoov loj loj pem no na. Es kuv muab tham qhia nej, muab tsom rau nej nrog kuv pom, kuv cov me phooj ywg. Cov ntau ntau nram no peb tsob daj rhuv nram no ces yog cov me tauj ntxhw na. Cov tauj ntxhw nram no mas cuag nkaus li cov me kab tsib tauj thaum ub xwb os cov phooj ywg. Cov thaum ub es kuv niam lawv niam cog tau ib co kab tsib es yus pais los nim no yus muab tes tus kab tsib dawb paug me me li cov tauj no es lawv hais tias yog kab tsib tauj no. Es yus noj mas qab qab zib tiag es kuv tuaj pom cov no es kuv nco nco txog kuv niam thaj niag kab tsib tauj thaum ub os lawm os es kuv lam muab yees ib qho los rau hauv no peb sawv daws pom na. Thaum ub ces kuv niam lawv cog kab tsib tom teb ces yus mus txiav ces tib co me ntev ntev li cov me tauj no es nplooj ces zoo nkaus cov nplooj tauj no thiab ces kuv niam lawv qhia yus hais tias, me ntxhais, cov no ces yog kab tsib tauj os. Pom tej tauj no mas nco nco txog kuv niam lawv cov kab tsib thaum ub os cov phooj ywg. Nej sim los saib seb tib co me nplooj me me hos. Yog muab tev mas ntshe tib co me kav daj rhuv hos tib co me kav tauj yiag yiag, yog kav tauj ntxhw thiab os cov phooj ywg. Tab sis ob hnub no tsis tau txhawv kiag na. Es no tseem tab tab tom ua plab tauj nruj nruj nreem xwb na ob hnub no. Tab tom ua plab tauj nruj nruj nreem thiab tsis tau txhawv kiag cov phooj ywg. Cov no yog tauj ntxhw na, es kuv muab tsom thaij los ua ib koob duab es cas tej nplooj tauj no nim kho kho siab lawm. Yus pom tej nplooj tauj no ces yus kho kho siab es tej nplooj tauj no nim zoo zoo nkauj thiab es muab yees ib qho los cia saib os cov phooj ywg. Cas nram hav no los muaj kiag ib koog tsawb thiab os lawm. Cov nplooj tsawb los los nag tsaug, nplooj tsawb ib xyoos no nplooj tsawb zoo nkauj mas tej me daim nplooj tsawb dub dub zoo zoo qhwv ncuav li os. Tej me nroj tsuag mas ntsuab xwb xiab xwb, tej me roob tim no nim sawv lub siab lub qis. Kho siab tiag tiag cov phooj ywg os. Thaum ub ces yus nim mus txog ntua tej hav tsawb no mas npua coob coob mas yus nim mus ntov tsuag tsuag, lwg tsuag tsuag mas tau tej niag kawm kav tsawb dawb paug mas yus mam ev los mus tsev mas ev los txog los xeej taus twb tsis muaj fais taws maub dub xwb mas yus nim los rauv taws cig lam lug es yus mam muab riam los mam li tsuav tej me kav tsawb no, tsuav mos mos ces mam muab xua thiab muab qhauv do, do tej niag yiag mas yus coj mus pub npua mas thaum ub mas peb npua coob coob mas yus laub nthwv rau nraum dab mas npua mas sib tw los dhua hos noj tag mas pw zom zaws ntawm tej taw rooj, tej me npua pw zom zaws tej taw rooj mas tshav ntuj tuaj ci ntua cov neeg mus teb ris ntws ces peb cov npua ces taug kev kaj niab mus yos li txiv ntseej lub caij no txiv ntseej qib twb yuav poob thiab os cov phooj ywg os. Tuaj pom tej niag kav tsawb no mas nco nco lub neej thaum ub tej niag pab npua yus niam tho tej kav tsawb mos mos no mus tsuav rau tej me npua noj mas npua niam dhua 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 cuag dab tsi mas noj tag mas niam los pw ntsuj ev ntawm tej me mam kaum ces Hmoob noj tshais tag nrho ces Hmoob mus teb ces tej me npua mas ntsaj ntshog qees lawv Hmoob qab tuaj mus lib txiv ntseej rau tom tej kev os lawm. Cas pom tej niag kav tsawb no los yuav nco txog tej npua thaum ub es yus piav li no es cuag yus tej npua twb yos ntawm tej os cov phooj ywg os. Cas niam pom tej nplooj tsawb no niam kho siab luaj li, niam nco txog lub niag neej qub qab. Nram no ces ho yog ib co niag tauj hav iav na. Cov niag tauj no es yog tauj hav iav os cov phooj ywg os. Cas yuav txhawv tau zoo nkauj tag npaum no thiab, npaum nkaus li tej nplej na. Cov tauj no es nws nyob rau hauv tej kwj ha xwb ntshe yog lwj kov no, yog tauj lwj kov no. Nws thiaj nyob hauv hav iav hauv no xwb na. Zoo nkauj tiag tiag os. Me paj tauj mas dawb paug os cov phooj ywg os. Muab tsom ib qho rau nej pom thiab na, es muab yees ib qho rau hauv no es sawv daws tau saib os cov me phooj ywg. Cov paj tauj nim cuag mov nplej tshiab siav xwb os, nim dawb paug li no xwb na. Nej sim los saib os lawm, pom tej paj tauj no ces kho kho siab li os cov phooj ywg. Cas ib kwj ha paj tauj zoo nkauj tag npaum no rau puag nram no. Tej sab tim no ces peb twb luaj tag os, tej tim no ces peb twb luaj tag. Cov dub dub tim no ces muab luaj tag ces peb muab hlawv na. Es kuv muab tsom li no qhia nej os. Es thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, es nej ho los nrog kuv Paj Zaub Yaj saib saib tej no thiab os. Kuv cov me phooj ywg sab tim ub los rau sab tim no, tag nrho kuv haiv Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, nej leej twg pom kuv Paj Zaub Yaj nej nyiam no ces nej ho caum caum kuv thiab txhawb txhawb nqa kuv nawb.